¿Qué onda, banda? En el video del día de hoy vamos a decir el ganador de los pedales y fue Gael Sinki Rampea. Mándame mensaje en Instagram para ponernos de acuerdo en tu envío. ¿Qué onda, banda? Yo soy Arturo, me dicen Tase y este es mi bike check. Bueno, empezamos con los puños, que son unos Audi XL. Los Baren son Odyssey. ¿Qué más? El manubrio es un S&M Hooder Bar de 9.5. El poste es un Standard Bikes. La tijera es Standard Bikes. Los pegs son Cinema. La masa es Profile Mini Hub con sus guardias igual Profile. El aro es un Alex Supra Ring. Y la llanta es una Demolition Momentum. El ring trasero es masa Profile Elite. El aro es igual al Alex Supra. El peg es un Stolen. La llanta es BCD. La cadena es una genérica. El plato es un FBM, es americano. Los cranks son Eclat modelo Onyx. Los pedales son Shadow. El cuadro es un Motante 30 aniversario. Es gama profesional. El asiento es un Profile de pivotal. El tubo pivotal es Premium. Se llama Mamarre. Y el headset es Merritt. Bueno, banda, espero les haya gustado el bike check de Arturo Tase. En la descripción les voy a dejar su canal para que vayan a suscribirse y no olviden en compartir y en darle like a este video.